Mído akpe na mi ɖe leke miɖoe ɖo mia ɖokui dzi misɔ va mía gbɔa. Vavãe nyawo be nyi be ŋɖekpekpe ke ɖona debuia, eɖona fin. Togo dukɔa alo dukɔ ke woyɔ be République kpɔa, míeɖo ga ɖe eme. Ame ɖewo gbɔ ƒe ame ene, ame ɖewo gbɔ ƒe ame 5, ame ɖewo gbɔ ƒe ame 7. Woɖɔlina dukplɔtɔ alo woyina kɔ ame ke wodzroa kpɔ be woate kplɔ dua, wonana nyikɔ. Kpɔa nene be va va eme le Togo. Eva na eme chaque 5 ans ƒe ame 5 le Togo. Kpɔ ƒe ame 3 tɔxɛa. Ƒe dzinu vegɔa be ŋkeke wuieve alo 22 février ye Togo dziɖuɖua ɖoe be míagba yi akɔ agba ɖɔli dukplɔla alo míagba va tia dukplɔla yeye ke la kplɔ mí le ƒe ame 5 ke gbɔna me. Esu nyanyawo asɔ ke va yia ye ke nyi memle ɖe agbea ye mi yi va yi wɔ kɔnua. Kɔnu be nyi tɔnye ya dakɔ nye ŋutɔŋutɔ dakɔ ezɔ. Ŋkuvi ke mesɔ kpɔe ma oh bon c'est bon. Amegbetɔ be nuwɔna ɖe kpe menɔna parfait o. Mi de nam. Mi se tukaɖawo nɔ fi ɖewo wuliwuliwuliwuliwo vɔa masɔmasɔwo wosea vɔ gakea wetrɔ gamea wokpa kɔ le Togo kpata. Donc mi do baba ɖe na ame kewoe dzi nyawo dzɔ ɖo ame muku o. Vɔa míagblɔ kpo be sɔ va kɔa anene kpo be la te yi comme Togoa mi le démocratie me le yia alo mi le avu dzia akpe kpo míado lo. Evɔ le ewɔn keke mia ɖe candidat wa ɖe ame yiwo na ŋkɔ yiwo sɔ yi dukplɔtɔwo va kɔa ɖe enya sɔsɔ ke wola te sɔ le nene be akɔkɔ ye dumeviwo va da asi be woabe dɔ de asi nene. Wokpɔa eƒe ame ba kɔa to vovi ɖe vovototo ke ne nɔ eme nyi be sa ame ba kɔe mi dana xɔlɔ̃ nyinya mea alo ame ya so edu ya me ntsam nyi du ya me tɔ alo kɔta ya tɔ ye mi dana. Programme de société ke mi gblɔna mu nɔna anyi o alo mi mu sɔna ɖo ŋkɔ. Donc eƒe ya me tɔ ya akɔko da ame 7 ke wo yi akɔa wodze agbagba asi agbe be woɖe woabe programme de société wo to leke makplɔ dua nenye be mitsia ma le ƒe ame 5 mea le makplɔ dua eya. Donc ye wɔ Togoviwo kplɔ kpasa do enye ɖe. Evegoa akpa ɖewo le gblɔ be enua ne trɔ dukpɔkplɔa ne trɔ. Wokpɔa eɖe nyi programme de société tɔ. Ame sugbɔ mu kpasa programme de société ɖo le miɔ miabe nukpɔkpɔ nu. Wokpasa nu ke ɖo alternance changement. Wòle se nya mea ye mi ye Togoviwo le di ne nua trɔ vɔ gbɔe nu ke la nɔ emea ye wola nya. Donc candidat ame 7 wosa woabe produit wo wova yi di asi dukɔwo yi Togo profond Togo wawula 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 wo me keke tsa wova yi sa woa ɖokoe be nye nye ame ya aƒe ŋkɔe ya ada kɔ nam ne ye woto da kɔ nam a nu ya nu ya nu ya leke ma wɔ na wo. Ame ɖewo le wo me be o mu wɔ nu ya nu ya nu ya wova yi vɔ. Donc ami ne mi da kɔ nam a magba wɔ ya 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 ya. Ame ɖewo mu yi kpɔ o, ame ɖewo mu xɔ du kpɔ o. Enye ame 7, ame ɖeka ya xɔ eze 3 va yi. Ye tsã le woa me. Donc impression alo nu ke mkpɔ kpo nyi be mu do akpe na Togotɔ ɖe kpekpe parce que sɔ mi wɔ sondage personnel. Míawo ŋutɔ mi sɔ ɖe mía ɖokui dzi mi to le lome kakakakaka ɖo atakpa me. Mi ɖi sa to lakewo me mi fɔ fɔfɔ me ke mi ɖi sa nene. Ke ŋgbɔ egbɔ va ɖo lome va sɔ akɔ ada. Miam le da akɔ si le 15 heures me. Donc mi kpɔ be amewo to sugbɔ. Esea woto sugbɔ ke mi nye ya nye mu kan ɖo dzi o. Donc nu ke mi nya ɖeka eve etɔ̃ ke mi biɔ amewoa wole gblɔ na mi be enuawo ɖo ɖa trɔ. alo asitɔtrɔ ɖo ɖa va le nuawo ŋuti. Donc yewo da akɔa esɔ. Wo akɔ ke wo da sɔa gane wetrɔ ganea yewo kpa ye dépouillement tɔ dzi. Dépouillement nye be woakakae kpɔ be mɛ ye nyi mɛ ye ɖu dzi ma. Ye be mɔnukpɔkpɔ alo attente alo toɖoɖo me ye mía kpata Togo vevetɔ Togoviwo kudo Ouest Afrique CEDEAO tɔwo vevetɔ Union africaine Afrika kpata kudo xexe kplogodoa kpata woabe ŋkuvi woabe vision le Togo dzi. Enu ke ŋuti ŋgblɔ nene o parce que 2020 akɔwo le zã le duwo me zã vɔ Togo tɔ anyi tutugbã. Donc mu le na mi be míawɔ erreur o. Mo nyi erreur alo míawɔ faute o. Kaka baba nyi faute grave o. Donc mu souhaiter sɔwã ke be alo enyi souhait nam be ame sugbɔ be que le meilleur gagne. Ne mi yi compétition a, ne mi ŋkpɔ yi akɔa, mi ŋkpɔ va ƒo bɔl o, mate gblɔ be ma ɖu dzi o. Ne mi ŋkpɔ va do go ada kɔn wa, mi mu yi ring wa, o mate gblɔ be ma ƒo deuxième round alo troisième round o. Mu le possible o. Round a enu ya terrain dzi esɔa Togoviwo kpata nɔ terrain dzi le Togo ku le diaspora me. Togbɔ be diaspora tɔ 300 ɖe kpo nyi, womu sugbɔ vɔa, ne gba nye ame ve tsã eso. Gouvernement dze agbagba le akpa wa. Donc mi da akpe na ame ɖe kpekpe ke so mobiliser. Mi kpɔ nyagãwo sɔ le tekpo tɔgbewo, ame ɖewo ɖewo kɔkɔ sɔ va, ame ɖewo le lé dɔvɔwo va. Ne wobiɔ wa, wobe ele be, ele be, ele be, ele be ke ne gblɔ amiwo ŋutɔ mianɔ sɔ nu sɔ nɔ kpe. Akpe.